Bang gen sawm ka hiam cih leh, i pate, ei nu le pa neite a dingin ah, nu le pate tuikhuk a tawhsa pen uh tokik ni cih ahi a. Ka lungsim ah bang hangah hih hong teel ka hiam cih leh, nu hoih pa hoih nei, pi hoih pu hoih nei, khalam a tuikhuk hoih tak a na nei, hong sihsan ta, tuate a tawhkik ding cih tawh kisai, tua lam hong gen sawm ka hi. Tua pen tuni a Pasian kammal i zak ding pen hi in ah, i Lai Siangtho sim ding pen hih lai-ah Genesis 26na, a neu 18 panin ah 22 zo na na en ding hi hang. Isaac in a pa Abraham hun lai-a a kitosa tuikhukte to pha kik a, bang hang hiam cih leh Abraham a sih khit ciangin Philistine mite in tuate na vukcip uh hi, ci ve. A tui tawhsate na kivukcip ahih manin, amah in a pa phuahsa minte mah phuak kik hi. Ahi hangin Isaac nasemte in tua kuam sungah to-in tuikhuk a muh ciangin, Gerar gancingte le Isaac gancingte kitawng uh a, tui ko a hi, a ci uh hi. Tua ahih ciangin amah in tua tuikhuk Esek ci-in min phuak hi. Bang hang hiam cih leh amaute tawh ka kitawng hi, a cihna hi. Tua ciangin amaute in tuikhuk dang khat to uh a, tua tungtangah zong amaute kitawng leuleu ahi, a kitawng leuleu uh hi. Tua ciangin amah in tua pen Sitnah ci-in a min phuak hi. 22na, tua mun panin amah kikhinin tuikhuk dang khat to leuleu hi. Tua tungtangah amaute kitawng nawn lo uh hi. Tua ahih ciangin amah in Rehoboth ci-in a min phuak hi. Bang hang hiam cih leh tu-in Topa in eite a dingin omna hong bawlsak khin hi. Ahih kei leh mun lianpi cihna hi hih lai. Topa in ei a dingin mun lianpi hong bawlsak hi ci hi. Eite hih gamah i pung ding hi, a ci hi. A kammalpa Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah ka hun pat nadingah pate tuikhuk tawhsa, kei a dingin ka pa pen nitak an kham simin ah thungetna nei mi ahi a, thungetna tawh ama a neihsun Pasian le thungetna kikal a kizom ahih manin ah, keima mimal a dingin zong ka tuikhuk uh pa khangah a na om ahi a. Tua bangin ah ka tanu Rodi zong hong kihel thei a. Ama pianna pan nungkal lamin hong beisan hangin ah, pa tung panin ah tuikhuk khenkhat, pa nuntakna panin ah tuikhuk khenkhat amah ka dong masa nuam a, ka gensak masa nuam a, tua pen tua ciangin ka sermon hong zom ding hing. Amah na na sam ni in ah, Doctor Reverend N. Za Sian, ama tung panin ah, pa tung panin ah ka sin ding ahi khalam tuikhuk cih tua amah na gensak ni. A masa in ah ka pa thu maw, a gen thei dingin ah Pasian in pa hoih tak hong na pia ahih manin hong pia Pasian tungah lungdam thu ka ko masa hi. Ka pa pen sawt kong zang kei ding a, tua ciah aw ling thei lo penin kong sawm ding a, nong na telsiam ding uh zong ka hong ngen a. Ka pa pen piangthak, a na piangthak dik mahmah a maw. A pianthak ciangin ah a nuntakna pen kikhel vilvel in ah Pasian mah number one in ah na koih den in ah, tuni in ah point li le nga, kote a dingin ah, a tate a innkuanpihte a dingin ah bang tuikhuk na to hiam maw cihte kong gen ding a. A masa in ah bang hong sinsak hiam i cih leh ka pan a nuntakna tawh mimal a Pasian tawh hun zat khop maw, mimal a personal quiet time i cih devotion pen a thupi ngaihsut mahmah a, zingsang tho leng i a room ah va dak leng amah i a study table ah na tu in ah, Lai Siangtho mah na sim maw. In ei sim dan hi lo, sim ziau in ihmutsan ei kei leh sim ziau in banga a mina sim hi lo maw. Na sim taktak in ah ngaihsun in ah hun, a zingsang pen tua hun zang lo in ah, a ni a kipan ni kei a. Tua pen khat veivei bel lawmlawm tu zo zong kisa maw. Ahi zong a tua Pasian tawh a kikholhkhopna hun a zat pen in a nuntakna tua sun hun le zan hun a zingvai teng khempeuh Pasian tawh vaihawm khawm in ah Pasian tawh hun zang khawm pa a na nei kha hi ing cih kong gen masa nuam a. Tua ama i a hun zat zel mah bangin ah kote zong i hong patta maw, hong patta in ah i hih devotion, daily bread cih bang kum beikuan, kum thak hong hih ding ciangin ah December kha bangin ah a next year a ding bang leikhawl maw, innkuan kim a dingin ah tua ciah kum lui khak ni 31st ni khawng in ah hong gift maw. In ah i tua dan in ah hong patta in ah tuni tan in ah tua i ama i hong nutsiat khit bang a diakdiak in ah zingsang ken zong hun ka zat zel ciangin ah tua a daily bread lian bang ka sim ciang ka pa aw dan a za maw. Tua zah a i banga ong na patta ahihna i ka phawk thakthak a. Tua ahih manin ah a masa in ah mimal a Pasian tawh hun zat khop pen ka pan hong na sinsak hi. A nihna ah innkuan a Pasian maipha zong khawm ding, tua pen i hong na patta in ah innkuan pen i ko innkuan pen nitak an nek khit innkuan thungetna nei khawm zel in ah, tua lai-ah pen ka neu tung uh a kipan tua pen pel ngei lo maw. Pel ngei lo in ah i ka pan banga hih a makai a leader ding pen rotation a pai zel in, tun gentehna tuni kei ni bang hi leh zing ciang kei tunga pa maw, tua ciang a next day pen tua tunga pa, tua ciang ka u, ka nu, ka pa, ka pa khit ciah kei cih dan a, hih dan a rotation a pai in kal khat a khat vei kitang kha maw. In tua pen i naupang cik ka hih panin ah makaih zia ahih kei leh thugen zia khawng zong hong na sinsak maw. Tua ka makaih hun uh ciang pen a hun ukte thu thu hi ta. A hun ukten full power nei in ah i gentehna ken thungen dinga kua hiam sawl nuam leng zong sawl thei, ko bang pen neu lai unau cih ciang kihehsak zel maw. Ua ma deuh a i kihehsak khak le thungen ding khawng a tua ka u khat hiam khawng seh cih dan punishment dan a na kila. In ka pan zong thei, ai hang bangmah gen ngei lo maw. Bangmah gen ngei lo, tua dan a thungen khawng a kiseh. Tua ciang tun i ka nun la khat hong sa ding khawng kici maw. Ka nu bang ut lo thei lua, amah a aw hoih lo. Ai hang a mi khempeuh bang a kihelsak maw. Tua dan a i ka neih hun uh zong om, a hun ukten i amau hoihsak dan a hih zel maw. Tua ciang a i khat veivei le ka pan tuni ama hun na hih ciang tuni sun hun in ah nopna sak khat le nopna sak loh khat, point khat ciat gen ding cih bangin ah sun hun a kizatnate reflection gen khopna le i feeling te khawng maw genkhiakna hun bang hong zel in ah tua dan in ah i Pasian thu tawh kimakaih to in ah tua ciang hih innkuan family time ah pen a leader pen in i Pasian thu khat bek gen teitei ding maw. I va thugen, i va siam kei zong Lai Siangtho kammal khat bek sim ding ahih kei leh tua ni a thu hoih hiam bang hiam na hoih i muh khat, i sinkhiat khat pen share teitei ding maw. Tua pen kineu in khat veivei i sim loh hun zong om maw, khat veivei Lai Siangtho. Ka pa gen ding thei lo hi veng aw cih ciang aman khat ong gen zel maw, ong tai ngei lo inah, aman tua tang inah bang hiam moral khat tawh innkuan thungetna pen hong neihpih zel a. Tua ciang inah i mundang gamdangah i ka laisim le nasema ka om uh ciang, i hih summer break ahih kei leh winter break khong ka nei uh ciang, ni khat pen innkuan a thunget khopna ding inah ka koihkhia zel uh a, antang thungen inah i Pangzawl a ka inn uh bang gate bang kalh liang inah, tua dan inah zingsang pan inah tukum sung tawntung maw, Pasian in hong makaih nang innkuan inah Topa maipha zong khawm ding ci inah, tua dan a i business session lah hi kawm, Pasian kiang a thungetna zong hi kawm inah, tua dan inah kum khat sunga bangteng piang leh deih cih khawng maw, tua dan a gen khawm, thu ngen khawm, bangci inah kalsuan ding, bang hun inah kimu khawm ding, koi munah kimu khawm ding cih bang inah i hun ka na zang khawm uh a, tuate pen hun manpha hong suak a, tua ciang i phone khawng bang hong om khit, WhatsApp a bang ka pa niteng inah, zingsang teng inah i good morning message tawh nitak sim inah good night message hong khak a, tua pen i Pasian kammal khat tawh pel lo a maw, khak gige in Pasian a Lai Siangtho verse lian kuat kei le zong amah i thangahna maw, i gentehna tuni ni hoih takin hong suak maw, Pasian hoihna mel banga Pasian mel mu hang cih bek ahi zong maw. Tua dan inah innkuan inah Pasian maipha ka zong khawm thei zel uh a, tua pen a nihna. Thumna ah ka pan i kikhopna maw, Topa mite tawh kikhopna pen i hong thupi simpih mahmah a, kikhopna pen pel ahi theih tana cidam lohna a lo thei lo ahi kei leh kikhopna pen pel lo ding maw. In khat veivei bel banga i ning hun om maw. Ahi zong tua hun lai inah hong na push teitei napte pen tuni inah damdam a maw, a gah kimu semsem ding ahi cih ka phawk a. Tua ciang inah Pasian mite pen i inah sam zel maw, a lawmte hi zong. Tua ciang hih fellowship tuamtuam amah pen EU i cih, college sangnaupang le EGF graduate fellowship te lakah a active mahmah a, tua lai-ah bang hong paipih zel Sunday sun inah, Sunday zingsang pen kikhawm maw, sun pen tua English service ah hong kikhoppih zel. Tua ciang nitak pen veng kikhopna kikhawm leuleu. In Sunday bang pen thum vei a tawm pen a kikhawm. In ahi hang inah tuaten tampi hong sinsak inah Pasian bek mah belh ding ahih zia le Pasian mite tawh kikholhkhopna pen a thupit zia hong na sinsak a. A lina ah decision thupukna bawl ding ciang inah Pasian deihna zong masa ni a ci teitei a. Hih pah ni ra, a banga kintaka decision bawl ngei lo maw. Inah thu ngen phot ding ci in hih vai ka gen ciang inah ngaihzawng bang gentehna in nei leng pen ka pa pen mi tampite theih dan inah strict mahmah maw. Zong a lau zong tampi om. In tua pen ahi hanga ngaihzawng vai khawng pen amah banga a lungsim open mahmah leuleu maw. Bang hiam tua dan hoihsa, tua nu hoihsa kei leh tua tawh kingai bang ci leh, aw, hoihsa keng, hoihsa eng zong ci pah lo maw. In Pasian deihna teel ni, Pasian deihna en ni ci inah i lamet bang het lo inah a lungsim pen kihong mahmah leuleu zel maw. Pasian deihna pen ama i choice hi masa lo inah Pasian deihna pen i hong na teelpih den a, tua ciang i ko i career vai hi leh pen sepna zonna maw. Bangmah hong force ngei lo, nang pen hih hi ding, nang pen doctor hi ding, nang pen hih hi ding cih dan inah hong force ngei kei a, no i lunglutna le Pasian deihna maw hi a na tel nak uh leh tua pen i ci inah i hong bangmah i ong tawsuah, bangah ong force ngei lo maw. Tua pen bang tun ka khonung ngaihsut ciangin ah thupi ka sa a, Pasian deihna pen en masa gige ahi cih pen i ka phawk thakthak a, Topa min ka phat a. Tua ciang a lina ah amah pen Pasian a itna le Pasian thu a zuihna hangin ah mi citak ahi a, i na pen i baihtaka ngah theih ziau ding pen maw. Baihtak le a man lo a maw. A man lo a ngah theih ziau ding pen ka pan hi lo ahi, hi lo, hi lo. A lampi man mah zuih ding ahi ci-in ah i hong gen teitei zel maw. Tua pen i thupi ka sa a, laisim bang hi leng pen na khat peuhpeuh i hih pen serious taka hih ding, laisim leng zong sim maimai lo ding. Tu dingin tawm bang i pau leh a gei a amah zong lai dang khat na sim maw. In khong na sim. In i a hih peuhpeuh pen citak maw, Pasian in na khempeuh mu ahi cih thei lua, tel lua le Pasian deihna zui lua ahih manin ah, aman zong kote i ka hihna khempeuh ah citak dingin ah hong na pan pat ta a. Tua ciangin ah a last na dena zong ka gen khin a, thungetna pen i vaihna khempeuh ah thu ngen mi ahi a maw. A lung a dam leh zong Topa tungah lungdam ko ni. A lungngaih hun, a lungkham hun na om leh zong thu ngen ni ci-in ah. Tua ciang tua i a pension khit Gurgaon ka ute kiangah Delhi lamah a om khit in ah ka va hawh theih zel lai un, park ah i ka hawh zel uh a maw, tua in campus sungah. Tua kote gel bang pai zel in ah ka pai khop uh ciang thu hong ngetpih zel maw, thu ngen khawm zel. Hi ciah round khat pai in, tua ciah bench khat na om in tua lai-ah hong pai tun thu ngen ni ci maw. Tu khawm in ah banga nang na share nop om hiam maw, thunget ding na i kei, tua pen pasal nei ta maw, tua lai in ah i na nupa kal uh a hoih zel hiam cih bang maw. Tua ciang i tua dan a i innsung vai hi zong, kei mimal vai hi zong, ama i a cidam nang vai hi zong thu ka ngen khawm zel uh a, tua pen manpha ka sa a, walking ka pai sim un ah thu ka ngen khawm uh a. Tua ciang i mun gamdang mundang a om leng zong i inn ah thu nei kei leh bang hiam ciangin ah hong phone ciang i phone tungtawn a thu hong ngetsak zel. In ah amah mah zong i hat het lo hi napi in ah, a taksa hat het lo hi napi in ah, i Sunday sim zingsang pen i an ngawl thungetna a nei zel a maw. I tua ong nutsiat matanin zong hat lo pipi hi in ah, hi leh zong i a hanciam mi ahi a, gen nop tampi a om a, ahi zongin ah i gen khin kei ding a, Pasian in pa hoih ong na pia le i pa vantunga i pa i hong itna pen percent neucik maw, bang, percent neucik pen leitunga ka pan hong na ciamsak kha maw. Ahih manin i Pasian tungah ka lung a dam a, i aman i ong na pattahnate a diakdiakin ah a leitung vai pen khat hi leh Pasian thu a ong na pattahnate pen i damdam in a kiphawk semsem ding a, zuih zong na hanciam zel, na hanciam ding hi ing ci-in ah i hong pulak ing. Lungdam e. Lungdam ei. Pate tung pana bangzah hiam nuntakna, i tate in i theih loh kal in ah, ei nuntakna in ah na na zo mahmah, pate nuntakna in na na zo mahmah i manin, Isaac in ah a pa in a na tawhsa tuikhuk pen a to kik hi cih tuni in ah tua pansan a gen sawm i hi a. I Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah, to kik cih pen metaphor kici, gentehna, tehkakna tawh kibang hi ci. A taktak a biakna sung bek a kizang hi ci. Ei ve tua bang a tuikhuk to kik cih lungsim pen. Bang hang a to kik kici hiam cih leh, bang a restoration, ding kikna ahi zong, tua ciangin thadim kikna ahi zong, revitalization maw, khalam a i pate nuntakna, i nute nuntakna a na zuih den uh, a Lai Siangtho sim uh, a thunget dan uh ahi zong, a khukdin uh ahi zong, tua amau a pen ei mahmah a en i va zuih sawm tak ciangin i pa a, i nu a tuikhuk to kik ding cihna tawh kibang hi. Tua ahih manin Isaac in a pa tawhsa tuikhukte to kik hi kici. Tua pen tuni in ah bang hang a hih thu hih tawh kisai gen hiam cih leh, Isaac in ah a pa khamitna pen tawh kik sawm maw, a pa i nuntakna pen zuih kik sawm cihna hi. Tua ciangin hiah symbol ci leng, gentehna in ah ci ziau ni in ah, Lai Siangtho sungah tuikhuk i cih pen nuntakna hoih taka maw, nuntakna hoih taka a nungtate thu kizatna hi a, Pasian in ah tua mite a na huhna ahi zong, amau nuntakna khalam a khantohna ahi zong, tuate genna hi ci. Tua ciangin tua redigging, to kik cih tawh kisai in ah, tuni in ah khalam a i pate, i nute a, ahih kei leh pawlkhatte i pute zong Khristian hoih tak, piangthak hoih tak ahih leh, tuate i nuntakna pen eimah ah tawh kik theih, eimah ah tuni in ah tua ngah kik theihna lam ahi a, tua pen amau manpha a sak, i pate ahih kei leh khang khenkhat in i zuih nawn lo ahi zong, tu khang thak ah ken ka zui kik ding hi cihna lungtang i neih leh zong a to kik hi ding hi hang. Hih kong gen ciangin ah, i ummawh sangin ah i pate hong beisan ahi zong, ahi hang i memory bek ah nungta hi lo in ah, amau nuntakna in ah tampi hong zo lai ahih manin ah, tua tuikhuk tawh i cih pen tuni in ah khalam a amau tawhsa, amau zat ngeina dan eimah in a zang ding a i kithawina tua lam kawk hi cih tua i pulak masak hi hen. Hih lai-ah Abraham i tuikhuk tawhsa pen den ciangin ah bang hang a tawh kik kul hiam cih gen ni in ah, ahi hang hiah a tawh kikna, Abraham tuikhuk a tapa in to kik ding ahih leh bangteng a zuih kul ding hiam cih gen nuam hi ve. Khatna ah, Abraham i tuikhuk taktak pen a leitung tuikhuk hi loin ama nuntak dan hi a, ama nuntak dan pen Pasian zuih cih takah a na zui maw. Den in ah Doctor Sian Pui Za, thu neu cik ah zong cihtakna nei ahi a, na hih mawkmawk cih nei lo ahi a. Rodi papi, Siapi Sing Khan Thang pen amah headmaster hi in ah, a student-te lampi a kituak, a student-te lampi a pai lai. Amau zong, "Good morning, sir." Aman zong, "Good morning. No koi lam a pai sawm?" ci. Tua student-te in ah, "Lamka," ci. "Lamka pai ding na hih uh leh bang hih ding?" ci ve aman. "Bang hih ding?" a cih leh, "Vak mawkmawk ding," ci. Siapi Sing Khan Thang in ah, "Vak mawkmawk cih om thei ding hia? A pai veve vak taktak ve ua. Maw. Nungta mawkmawk cih om lo ei ve. Nungta taktak ding hiam? Nungta la bang, nungta lo la bang cih om ngei lo hi," ci ve man. Tua ahih manin ah hih lai-ah Abraham in ah Pasian a zuih tintenna pen ei ve, Isaac in a tawh kik ding maw. Na nu in Pasian a zuih tintenna, na pa in Pasian a zuih tintenna na tawh kik ding kisam hi, a ci nuam hi hang. A nihna ah, a paina peuhpeuh ah meihal biakna, Lamka pau le maicham bawl tawntung ei ve. Meihal biakna, Pasian biakna bawl tawntung, a ganno khat go-in Pasian sam hi cihna a tam mahmah. Tuni-in ah i pate, i pute a zui ding hi ta leng hih lai-ah, a biakpiakna uh, innkuan kikhopna, Lai Siangtho mimal a a na simna uh, ahih kei leh a la deih khat a saknopna cih khawng, tuate pen ei a dingin zong i zuih ding. Kong gen ciang, Khristian ka pianna pat Khristian ka hi ci-in la deih khat zong nei lo cih lo, cih pen leitungah zong meh zong i duh deuh om sam e maw? A taktakah meh bang duh deuh i neih leh bel kha meh zong na duh deuh a om kul ahi ve. La zong maw deih deuh bang i neih kul ahi ve. La teng ka deih khin hi va cih mawk pen zong a taktakah zuaupi ahi ve. Na teng deih khin na hih leh khat bek hong sa ve ci leng sak ding thei lo. Buaihuai mahmah hi maw? Tua ahih manin ah biakpiakna hih lai-ah Abraham in a tunna ciangciangah maicham bawl a Pasian a biakna pen Isaac in ka zui ding hi a cihna hi. Tua ciangin ah Pasian tawh kamciamna, covenant bawl ahih manin, Pasian tawh kamciamna bawl ahih manin ah amah zong, Isaac in zong, ka pa Pasian tawh kamciam bawl ahih leh kei mahmah in zong Pasian nungzui dingin kamciam ka bawl ding hi a cihna hi. Tua bek hi loin ah, tua bangin gen suk zatzat ding ka hi a, Sodom le Gomorrah siat ding lai-in ah Pasian in ah im kei ning cih kammal om ahi ve. Genesis 18, a neu 18na hiam mah. Mi thum pai pen, a hal dinga mi thum pai pen Abraham tawh, Abraham in va zui ahih manin ah Pasian in ka im kei ding hi. Bang hanga im lo ding ci hiam a cih leh a nuai sim leuteh, amah pen milian suak dinga, a innkuanpihte Pasian biakna lamah makaih ding ahih manin ci ci ciate. Pasian in thu a ip lohna san pen a innkuana Pasian lam makaih mi ahih manin. Tua i gen ciang, kei na bat uh leh pate zong innkuan kikhop baih lo uh hi. Tun picing vive i om leh a nop deuh ding i sak leh zong na baih tuan lo ve. A ihmut suak tawh, i cinat tawh, i mimal a bel thunget ding zong hau mahmah napi, innkuan a thungen ding i cih ciang gentak lo i sak khawng, gentak deuh i sak khawng ngom in ah, bangbang hileh, tuni-in ah hih lai-ah Abraham in ah Sodom Gomorrah tangah ding ngam ahi ve Pasian mai-ah. Topa hal ken, midik 50 a om leh bang na hal diam? Midik 45 a om leh, maw, tua zah a Pasian kiangah ngetna a nei, khuapi tangah ding ngam pa ahih manin ah, tuni-in ah tua bang Isaac in a tawh kik ding pen, maw, a tuikhuk tawh kik ding pen khuapi siat nading kikalah a ding ngam. Hih gen ciang, minam khat a dinga ding ngam, khua khat a dinga ding ngam, innkuan khat a dinga dinna, tua pen i tawh kik kul hi. Tua bek hi lo-in ah, Abraham in ah Isaac Moriah muala biakpiakna halmang dinga a pai laitak pen ngaihsun leng, ngaihsut ngam ding hi lo. SP Thang Geu gen ka mangngilh theih lo khat. Amah hong beisan ta. Hia, Guwahati kong tun tung un ah, a piangthak nuam mahmah, piangthak, hong piangthak a ci ni a tom in ah. Ama gen dan hileh, police kihi in ah, a police ah zong intelligence lam kipua in ah, mi tengteng singnuai mi dinga kimu. Numei i et tengteng drug khawng a pua dinga kingaihsun. I mit zong siang nawn lo maw. I pianthak kei leh i mit zong hoih nawn lo hi ci ve man. I lungsim zong sia, i mit zong sia. Amah KWS ah thu a gensak uh leh, tua Genesis a lian 20, bung 22na, Abraham in ah Moriah mualah a tapa a piakna police danin hong gen ning ci in ah. Police danin gen ding hi leng Abraham mat ding hi. A tapa thah sawm hi. Attempted murder hi. Attempted murder bek hi lo-in ah, a zi theih loh kala ci leng a zi kiangah zong thah sawm ka hi ci se lo a, zinpih mang ahih manin ah kidnap case zong hi ci hi ve man. A police case a, a bulh ding bang a number a thei a thei. Ahi zongin ci hi ve man. Abraham in ah a thupitna pen police case e bang case e cih ngaihsun lo a, tunglam a pa a ka zui ding a cihna pen thupi hi ci hi ve man. Leitung vai-a en ding hi leng hihte dot ngai, huate dot ngai. A yang a man tua ci lo in ah, tunglam a a neipa na phal nak leh Pasian dong ahih manin ah, tuni-in hih lai-ah Isaac a piakna pen piak hak penpen ding hi. Abraham a dingin a teek zawh kum 100 ahi a, a neih tapa ahih manin haksa mahmah ding hi. Ahi zongin a tua pia ngam ei ve tuni-in. Tuni-in tuikhuk tawh i cih pen maw, a lei-a bang a tupi la a va to suk ziau hi lo hi. Na pa gamtatna, na nu gamtatna na tawh kik ding om hi. Tua pen tuni-in ah ngaihsun leteh, ei sungah zong nu hoih pa hoih nei om na hi ve uh a, khalam a tuikhuk hoih nei om na hi ve uh. Bang dingah tuni-a na inn sungah na tui uh kang hiam? Na tawh kik ding uh kisam hi maw. Ka pa Pasian aw, ka pu Pasian aw, a tuikhuk om lai hi. I Pasian si lo hi maw. I pute i pate hong si mah inteh. Ahi zongin ah i Pasian tua a belhna uh, a khalam tui a dawn uh a, a lungdamna tuikhuk pen uh, tua tuni-in ah Isaac in ah to kik hi cih tua. A nihna ah nin paihkhiat ngah kul hi. Philistine ten ah tua tuikhuk kitosa teng pen nin tawh na dimsak hi ci hi ve. A lai. Tuni-in ah tuikhuk pen a tui hong luan nawn loh nadingin, a tui a phul nawn loh nadingin nin tawh na na dimsak ahih manin ah, tua nin a dim tak manin tawh kik kul hi. Ka gengensa ahih hang khatvei gen kik leng, Siapi Hau Khen Pau hong beisan ta. Oja Daniel, tua Oja Daniel a thei pawlkhat om dingin ah, amah Kawmte thunget hak mahmah, a lamdang mahmah khat hi-in ah Oja Daniel pen le Sia Lian kici-in ah, amau teng thum kei thu hong ngetsak nuam ei ve ua. Tua lai-a ci mai leng, hih lai-a biakna dangte in ah Archbishop Thomas Menamparampil kici, Archbishop Catholic te ah nambat khatna a koih, nambat nihna kei min kikoih ei ve. A hih theih tan a sukbuai ding, a kilem leh thah ding cih tan a om ei ve tua lai. Tua hanga Siapipa Hau Khen Paute zankhua bus a Lamka pan hong pai in ah, ka compound uh tung ta. Amau ko tho nai lo ka hi uh ciang, amah zingsang Manipur bus tua lai-a hong tungte nai 4 khawng a hong tung mawk ahih man, ka compound sung va hong lut in, amau lam compound sungah na na paipai, vial thum vial li na kileh ta. Kong ka hon uh leh amau hong tung khin bek hi loin thungetna vial tampi na nei man ta hi. Bang gen masa hiam cih leh, hua na compound uh, hih kong gen ciang mission compound uh a Pan Bazar ai, hua a kiu takah a lungdam lo khat om ci mawk e. A lungdam lo khat om, siansuah kul hi ci ei ve. Ka chowkidarte uh Nepali te khat hua munah kikhai lum ahi. A kua a bangci a thei hiam, thei ei ve ua, a lungdam lo khat om, siansuah kul hi. Hih compound pen a tui a hoih a hoih hi. Hong phul toh nading, hong pai tohna munah nin tam lua ta hi. Hong pai lai mah hi leh zong hong pai ding zah hong pai nawn lo hi. A nin suksian kul hi ci hi ve. Tuni-in ah i pu i pate tuikhuk zong maw, nin in na khuh ta hi mai thei. Tam lo cik gen ni-in ah, bang nin ahi dia, khatna kammal hoih lo, kammal ninten i innsung ninsak ei ve, i tuikhuk kangsak hi. A tuikhuk pen A tui om lai mah e. Ahi zongin hong luan toh ding bang, hong phul toh ding bangin hong phul losak ahih manin ah, tuikhuk kammal hoih lo, inn sungah kampau i zat loh ding tampi zang ah, ei mite pen i lungtang a piangthak hang i kam piangthak lo in ah, i ut teng gen mai. Gen ding kilawm maw, kilawm lo maw cih zong ngaihsun se lo. Ngaihsutna nei i hih manin ah ngaihsun leng, kua hiam gen danin gen leng, bil nih nei a, pau nading kam khat nei i hih manin ah i zak a kim khat bek pau ding cihna hi. Ka theih zah ken gen ngei lo kei ve na. A kisap kei le gen lo. Mi thu ka theih hang gen lo. I theih teng gen ding hi leng a tam lo kei diam maw? Tua ahih man tuni a kong gen nop, kam hoih lote in ah i inn sunga tui a phul a hat ding zah hatsak lo a, tua bek hi loin biakna dang, milim biakna, sum deih luatna, sum selsimna, sum neih tuamna, ahih kei leh ka zi in thei kei leh, ka pasal in thei kei leh ci-a nuntakna a sim tham a, maw, Lamka lam gen danin gen leng, a guk a, kuama theih lo a nuntakna, tua pen in ah i tuikhuk ninsak hi. Hong phul ding zah phulsak lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah tuate hahsiang nuam hi hang ei. Tokik nuam hi hang ei. Tua bek hi loin innkuan kikhopna zong nei nawn lo. Thu zong ngen khawm nawn lo. Ka tate uh neu lai in ah la kisa teitei in ah, tua ciang thu ngen kei ve uh a, la sak khawng, innkuan a la i sak khop khawng, thu i nget khop, tuate i neih ding kisam lua. Innkuan kikhopna peuhpeuh, Lai Siangtho i simin, i sim kei zongin ah, Topa tung lungdam kohna tuni in ah nei kik ding a tuikhuk to kik nuam hi hang maw? A na nei gigete lungdam huai. Pawlkhat in nei na hi uh cih a kithei a, innkuan in thu zong nong ngetsak uh a, a kilungdam mahmah hi. Pawlkhatte in ah Sunday zingsang bek khawng a nei hi mai hi thei. Bangbang hileh tuni in ah i innkuan a tuikhuk a ninsakte hahkhia nuam hi a. Tua ciangin ah i pupa ngeina zuih teitei a, Lai Siangtho deihna zui lo cih kikal om ahi ve ei mi sungah. I pupa ngeina pen thupi sak mahmah in ah, ei mite pen i ummawh sangah Khristian mahmah dana omin, a yanga i pupa ngeina ah vaihawm ziauziau. Numei lupkhoppih teitei, rape case bang. Inn dongta vai-a kiholim mai, police case paisak lo. Thah, kithahna omin, inn dongta vai-a paisak mai. A taktaka a thatte, rapist-te pen a thuak ding zah thuaksak lo hi ve. Ei pawl in ah, India gamah om kici in ah, a yang India zuih pawl nei in, zuih lo pawl nei in, ei culture pen i zuih nading mun om in teh, a yang mopina khawngah, moman cih khawngah, inn kiluah dan cih khawngah, min kitap cihte khawngah maw, tuate ah i zuih loh theih loh om ahi ve. Ahi zongin a tua rape case khawngah ei pawl in na tam i zuih, i zat loh ding pawlkhat om. Hiah biblical mandate. Pasal in ah inn sungah mawhpuakna lian nei pen hi. Ukna lian nei pen hi bek lo hi. Mawhpuakna nei. A mawhpuakna pen innkuan kikhop zong hi. Khalama tate picin nading pattahna zong hi. Denin za khin hi hang. Tua ahih manin ah, tua bek hi loin Pasian lauhna a om nawn loh tak ciangin, inn sungah Pasian lauhna a om nawn loh ciangin, ei ut banga vaihawm tak ciangin, tunai in ah, ci-in ah, nung kha lam in ah, tangval khat tawh ka kiho leh, tangval in ah bang gen hiam cih leh, thu hong ngetsak in, phone ah kiho kei uh a, thu hong ngetsak in, kei a dingah thu nong ngetsak ding pen ka nu zong ka it zawh nading, Ka pa zong ka it zawh nading thu hong ngetsak in. Ute naute, tulai maw, ei mi sungah nupa kal buai tam mahmah hi ve. Nupa kal buai a tam a tam hi ve. Pawlkhat bangin ah, ci kik leng, mun khata, Zomi Christian Fellowship khuapi khata tenah hotline kong set up ding uh inah maw, inn na om nak leh hong hopih nuam hi uh ci. Kibuai mahmah ta hi. Tua a buaite a tamzaw za ah 70 ciang bek pen paten a zite thu khat zong la lo inn sungah. Hih inn sungah kei a lian pen hing. Kei thu loin bangmah pai kenteh. Na lawh teng zong kei a hi. Numei khenkhat lawh hoihtak neiten zong a pasal kiang submit in a pocket money ding khong ngen kik cih khong om ta si nei. Nuai, Egypt a Pharaoh nuai a hih hih leng bang ka suak diam cih lauhna tawh mi tampi om hi. Tuni na ute naute, i inn sungah Pasian zahtakna a om photphot leh a dang mihing pen kizahtak ding mah hi, ei ang lauh ding om lo ve maw. Pasian zahtakna tuni na tuate paihkhiat kul ei, phiatkhiat kul ei. Tua hileh i tuikhuk hong limci pan ding hi, a ci nuam hi a ngei. No na tuikhuk uh a hoih hia? Hoih mahmah pawlkhat om ding ei ve. Khalama nu hiam pa hiam khat picing mahmah, i nuntakna, ka nu om inah, ka nun ka pa sih ding, a sih ding zingsangah a la tel bang, la thum telin tua laka nih bek saksak kai ve ua. Aman zong sa e, a gawl khawng ciak e. Tua thisen lu, thisen lu, thing cross tunga luang kha cih pen, amah Presbyterian Christian upa, ordain upa hi maninah, a la deih masak pen, sisan pha, sisan pha, sing cross tunga luang. Tua hong sakpih un ci ve. Sih ding kuana, sisan pha, sisan pha sak pen bang hanga kisa hiam cih leh tua sisan pha hanga ka tun nading tung ding hing cih ama ading a sa hi. Tua zawh ciang bang sakpih leuleu, bang sa ding cinah lamtawn tungah hong tonpih hi. Fanny Crosby in, "All the way my Saviour leads me." Kei tungah bangbang hong piang zong, hong tung zong, Jesu na phabawl ka thei cih la hong sakpih un ci. Tua sak zawh ciang amah gim mahmah i man, amah ka pa kiangah na khut hong len ning inah, na khut hong len ning inah, lungdam ko nuam ing inah, zong Pasian kiangah hong ap ding hing ci inah. Ken a khut len inah Pasian kiangah lungdam ko in ap kei ve. Topa, a nuntakna nang angah hong ap ka hi ci. Amen ciang amah si khin ta hi. Tuni inah kong gen nop, i pate, i nu i pate tung pana i ngah ding Pasian ah a kingakna uh, haksatna pi ah zong Pasian a na muan teiteina khawng uh i tawh kik ding om ding hi. Tunin tua na ngah ding uh leh maw, tua na tawh kik nop uh leh buaina nih piang teitei ding hi, a ci nuam hi ve. Tuikhuk pen, ai, to mah ni, ci a tawh suk pai pah theih hi khol lo hi. I Lai Siangtho i et leh, Isaac i nasemte inah ka pa tuikhuk hi lai hi, to oh ci to. A tui mu ta, a muh tak cianga tua Gerar gam mite hong pai inah tuate in hih ko a hi ci a, na pu a, na pa a hi mah inteh, a yang tun ko a hi ta ci inah. Tua banga buaina nih om hi, buaina nam nih i phut teitei om hi. Khatna ah Esek kici maw. Tuikhuk masa a tawh pen uh tuikhuk masa hi. Ute naute, hih lai-ah buaina, kilem lohna, ahih kei leh tui pen kitot nadinga hong piang masa, a tuikhuk masa a min Esek hi. Tuni-in ah hih kong gen ciang, innkuan khawnga Pasian i zon sawm ciang buaina piang teitei. Na phone uh hong ging teitei ding hi. Na ta uh a kap ngei lo pen innkuan kikhawm dih ni i cih ciang kap sese. A nuak ngei lo khat bang hong nuak sese. A bang thu tuak i hia? A kikhawm ding i cih cianga buai ding khat piang. Innkuan kikhawm ni i cih ciang mi hong hawh ngei lo khat hong hawh sese cih khawng om e. Hong kikhawm vet uh va cih dinga la hi lo. A pai pah ding i sak leh la pai khol lo. A gen la gen kician om mel lo a tutu mawk cih bang om thei e. Tua bek hi loin ei nupa kikal khawngah zong bang hiam khat hanga kinopmawhna om thei e. Innkuana lungdam taka thu ngen ding i cih laitakin Esek piang zel e. Tuni no zong tua bang a pian ciang lungkia kei uh guai. Na lungkia kei uh, na khawl kei uh. Isaac in a tuah maw, tena, Nu Zo Neu lasak, Abraham Pasian, Isaac Pasian, tua mun takah Isaac in a tawh kik lai, a pa tuikhuk a tawh kik lai in ah buaina na tuak hi. Mite in ah a tui na tuh uh hi. Mite in ah ko a hi ci-in na laksak uh hi. Tu laitakah i tuah khawng tawh zong kibang. Ko gam hi kici khawng, ko a ding hi kici khawng, na inn uh hoih na e, ko tangnu kici khawng tawh kibang e. I nuntakna tua bang promotion na ngah ding ngah lo, a nasem men lo khat in ngah cih khawng om thei e. Ei mite khenkhat citak mahmah in na semsem in, a nasem men lote khawng in promotion ngah in, a semsem pen in ngah khol lo cih bang zong om thei e. Lungkia kei uh guai. Maw, mihing lamah lungkiat huai mah hi. Ahi zongin ah Pasian in ah tua bang na tuah ciangin na lungkia ken, na phu teitei in a ci nuam hi ve. Na tawp kei un. Maw, na tawp kei un. Tuni-in tuikhuk thak i tawh kik ciang Esek, buaina, kilungkim lohna, kinakna, kitotna, kitelsiam lohna, tuate om teitei hi. Tua bang na tuah uh ciangin, ei, hih pen dawimangpa hi. Dimnu in ah ka thugen khop uh ciang, i gal pen i pasal hi lo a, i gal pen i zi hi lo a cih zel pen, i gal pen Satan hi. Tuni-in ah i nupa kalah kitotkhakna a om ciang zong, ei, ka pasal ka gal hi lo, ka zi ka gal hi lo, hong kitawngsak Satan nasepna hi, dawimangpa nasepna hi ci thei. A nihna ah tuikhuk nihna pen tokik uh a mun dang khat, tua a tawhkikna mun uh zong tui mu hi. Ahi hangin a muh hangin ah tangsak tuan lo uh a, tua mun pen Sitnah ci-in ah, hatred and accusation. Tuni-in ah hih lai-a i gen nop khat pen kimawhpaihna. I innsung maw, nang hoih leteh a nop a nuam ding ei ve, kicih khawng ei ve. Tua in zong i tuikhukte i ngah ding zang ngahsak lo hi. Kei hong hoih sawm ning ci loin, mi hoih lohna mu thei mahmah cih bang mi om e. Talent hoih lo khat ahi ve, mi hoih lohna mu thei pen. Ngasa pen maw, thugenna zong gen ngei ing in ah, ngasa pen in ah research, thukanna bawl leh, ngasa i pen pilna thu a thukanna bawl leh, a muh nunung penpen ding pen tui sunga om ahih lam aman mu lo ding hi ci ve, ngasa in. A muh nunung pen tui sunga teng ka hi cih mu hak pen ding hi ci. Tua in hong etsak pen ei le ei kimuh ding baih lo e. Pasian in hong tan vak a, Pasian thu in ah hong tat vang vak kei le maw, mi a kimu in. Tua i gen ciang, Isaiah a lian 1na, 2na, 3na, 4na, 5na tanah na sim uh leh Isaiah in Babylon-te buaina, ahih kei leh Philistine-te buaina cih khawng na tung uh gik hi. Gensuk, gensuk e. A lian 6na hong tun ciangin ah Pasian hong mu in, ka tung gik hi ci pan e man. Tuni-in ah Pasian i muh tak ciang ei sianna hong piang ei ve. Ei damna hong piang maw. Hih lai-a sitna kici, midang mawhsak nopna, i tuahkhak, i kamphat loh khawng, i lawhcin loh khawng midang mawh denna. Kei hang hi kici loin, nang nong tua cih manin kicih nopna khawng i nuam mahmah hi. Hihte i pal gaikai, i palsuak kul hi ci nuam hi hang. A lina ngah bangci ci leng i tuikhuk ngah kik ding hiam cih, i tuikhuk bangci ci leng ngah kik zo ding hiam cih pen ah, tuni-in ah hong tawh kik uh leh a mun thumna bang hong mu hiam cih leh Rehoboth mu e maw. Tua pen a mun zong, a tui omna kim zong gam lianpi hi-in, tua bek hi loin ah gahsuahna, lawhcinna, cihtheihna kici hi. Ute naute, tuni-in ah a tuikhuk thumna tan hong tun uh ciangin Isaac adingin a pa tuikhuk ngah kik taktak tawh hong kibang hi. Hih tuikhuk bangzah hiam tomcikcikin hong gen ning in ah, tuni-in ah Rehoboth tuikhuk pen RVV tawh pan nuam ka hi a. Khatna ah tenna tak hi, residence maw. A hang bel a mun lian ahih manin amau innkuan bek ten nang hi nawn loin midangte zong ten theih nadingin mun lian hi, spacious kici ei ve. A Hebrew pau taka mun lianpi, mun tangzai mahmah cihna lam kawk hi. Tuni-in ah tua bang tuikhuk ahih manin tenna mun ding a teeltak hi a. Kawcik mahmah teng ken. Innsung kawcik lua khawng ah zong teng ken. Lungsim neucik lua khawng ah zong ten sawm ken. Bang hang hiam cih leh Rehoboth pen a teng khate adingin a kawcik lam, a neucik pen uthuai lo lua hi. Tuni-in ah Rehoboth in hong piak pen mun lian hi, tenna tak hi. Pa inn ah a na tenna, tate khangah, tute khangah zong tenna tak dingin ah ten theih nading mun zai mahmah. A leitang bek kawk hi lo hi, lungsim kawk hi. A leitang bek kawk hi lo hi, kha ngaihsutna zong a kawk hi maw. A nihna, rest, khawlna mun hi. Bang hang hiam cih leh tuikhuk dang kisam nawn lo. A tuikhuk pen kicing, a tui kicing lo ta ahih manin ah tuikhuk dang zon kawikawi kul nawn loin, hih lai-ah tawlnga ta ni ei, hih lai-ah kiphual ta ni ei cih theihna mun hi. Ute naute, tuni-in na Rehoboth ahi ve, na lunggulh ding. Kei zong ka Rehoboth ding, ka lunggulh ding hi. Hih a supply maw, a tui deih zahzah kingah hi. Tua mun tak, tua mun tak. Tuni-in ah khalam a mi siangthote omnasa, tunnasa le mi siangtho lote kizatnasa pen a leitang a inn nangawn kibang lo hi. Ko hiah Dimnu tawh walking Kharguli ah pai zel ka hi ve uh a. Kharguli ah na pai uh ciangin ah tua mualtung khat ah inn khat, inn khat kuama ten lohna om ahi ve, sitciat ah. A inn tua kuama ten lohna pen kuama, a inn hoih mahmah lai, a hiang kuama teng lo. Ka zak dan uh a bat leh a sungah a teng a dang om ahih man kuama teng lo ahi ve. Inn dam lo ahi ve tuate khawng. Inn cina ahi ve. Tuni-in ute naute, hih lai-a a supply pen inn cina hi lo, inn cidam, inn nuam, lungnuam, dampih, tua inn sung hi. Tua bek hi loin refreshment hong kipia tuikhuk pen siangtho limci ahih manin dampih nadinga hoih mahmah tui hi. Pasian kammal dampih tak hi. Pasian la dam nading hi. Den ciangin Rodi zong tua la khat, ka teel khat om ahih manin a sa dinga sam ding hi. Pasian la pen eima refreshment. Zingsang in ah program na bawl uh ciang refreshment zong hoih tak om ding hi cih bang a kigelh leh kilungdam khinkhian e. Nek ding la om se lo te pen tha kingah mel lo in ah, a yang program zawh phet in ah, nek ding limci om ding hi cih bang a om ciang tha kingah mahmah e. Rehoboth pen nek ding limci omna mun hi. Nang nek ding bek hi lo hi. Na tate nek ding om ding hi. Na tute nek ding hong om ding hi. Tua mun pen ei ve tuni a Isaac in ah ka pa tuikhuk ka tawh kik Rehoboth pen tuni in ah kei a ding bek hi loin Jacob khangah, Esau khangah maw, ahih kei leh a tu a ta khangah tuni in ah tua refreshment omna mun hi. Tua bek hi loin ah revival ci nuam ka hi ve. Khanlawhna om. Tua munah kipiakkhiatna om. Lungdam kohna om. Kha khanlawhna om. A piangthak lote pianthakna om. A nungtolhte thawhkikna om. Bang hangin maw, a nu a pate na amau khalamah na so kei ahih man maw, khalamah na lim kei ahih man. Tuni in ah tua bang mun pen Rehoboth mun hi. Tua bek hi loin ah rejoicing, lungdamna, Pasian sungah lungdamna. Aw, tua lungdam ko ni, hih lungdam ko ni cih ding hong tam mahmahna mun. Lungdam ko ding cih ciatciat ah Betsy kici, tua The Hiding Place maw, a gelhnu, a unu min Betsy. A Betsy pen in ah concentration camp ah amau numei teng giak, a giahna ah nitak a thu a nget sawm uh ciangah lungdam ko ding an alu khat a kigawi zan tui a, a tui tawm tawh le bread maw, moh piece khat khawng bek kipia hi ve. Gilkial ciat uh hi. A yang lungdam ko ding a cih ciangah tua Betsy in ah bang gen hiam cih leh, hih i omna namsia a tam mahmah manin ah lungdam ko ni ci. Bang hanga namsia tam mana lungdam ko ni ci hiam cih leh, namsia a tam luat mana German galkapte tua sung lut nuam lo. A lut nop loh man uh amau a ut bang uh a thu ngen thei maw. In pianthakna thu gen ahih man tua sungah a tang Jew nupi numeite tampi piangthak ahi ve uh a. Tua namsia om kei leh pasalte lutlut kha ding e. A hiang namsia om mana lut lo ahih man a man a laisai. Namsia a om manin lungdam ko ni va cih pen, thokang om manin lungdam ko ni. A min, ya, Mao, Nagate, okay, a min thei ing e. A makainu tun bel pension ta in ah Child Evangelism Training pai kei ve uh a. Nitak a kikhopna ah lungdam ko ding ka, tua dan a ka gen uh leh, mosquito te hang lungdam ko ni ci mawk e. Talai zang Matia kici maw. Ama min pen Matia hi. A mosquito te hang lungdam ko ni, bang hang maw Matia a kici leh, i khe khawng hong kei in ki-ihmu loin lai hong kihilh pen kingaingai thei ci e. Mosquito om lo hileh kilususu ding in ah, i zak ding zah kiza kha lo ding hi ci mawk e. Tunin kong gen nop, lungdam ko ding zong hileng tam mahmah hi. Innkuan a thu i ngetkhop theih khawng zong, thu ngetkhopna i neih khawng, kikhopna i neih theih, nek ding i neih lai maw. Tua, thank you Lord for your blessings to me. Ka inn belh ding, a tung kidal belh ding nong piak manin, and there's food on my table maw. and shoes on my feet. Ka sabuai tungah, ka table tungah an nong lui a, ka khe ah khedap bulh ding ka nei a. Tua pen tuni-in ah lungdam koh nading hi. Tua ciang a tawpna, hih lai-ah reclaiming, kei a hisak ning na cih ding uh hong om ding hi ve. Hih pen kei a hi hen. Rehoboth pen kei a hi hen. Esek maw, Sitnah cih khawng, kidotna, kimawhsakna cih khawng om kha mah inteh. A hiang tuate ah teng kei ning. Topa nong piak tuisiang, tui limci, ko innkuan a dingin ka khawlna mun uh hi hen. Tuni-in i zawhna bang tawh zo nuam hiam cih leh, thu nih ang zo ding hing. Nu Zo Neu tawh kiholim kha ka hih loh hang un ah, ka thugen uh a kihual mahmah om in ah. Bang hanga kihual hiam cih leh, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian. Bang hanga ci i hiam cih leh, Abraham tuikhuk, Isaac tuikhuk, Jacob tuikhuk aw, a ci hi ve tuni-in zong. Ko a dingin zong na khalam uh a pa na hihna uh, ko zong tua na tuikhuk uh hong bel ung a ci nuam hi ve. Tuni-in ah tua nget ding nei hi hang. Tua bek hi lo-in ah, Elijah in ah Elisha kiangah, kei hong kila to ding hi, hong zui nawn ken ci. Zui zui in ah, a tomin gen leng, na bang deih na hia a cih leh, na khatan nih ka deih ci mawk e. Laisai. Aman ah, ken hong pia thei lo ding hi. Ahi hangin ah Pasian in hong laktoh, na mittang ah na muh ngeingei leh, ka khatan nih tang ding na hi ci ve. Tua ciangah, aman zong tua tawh khah ngam nawn loin, zui kawikawi, zui kawikawi in, a tawpna, Pasian in a laktoh zong mu. A laktoh mu bek hi loin, a puan, hih lai-a kong koih pen hi, a puan hi in, a puan tual hi in ah, Elijah puan tual. Tua kia in ah, Elisha in ah tua puan tual la-in hong ciah sawm ciangah Jordan lui pen na khang ngei ve. Na khang ngei tak ciangah aman zong bang hong hih hiam cih leh, tua puan tawh tua tui hong vat in ah, Elijah Pasian koi-ah om na hiam a cih leh a tui kikhen mawk e. A laisai. Pasian vangliatna a nasiat dan maw? Tuni-in ah tua Elijah Pasian, Elijah tuikhuk a ci hi ve. Ute naute, tuni-in i zawhna Rodi la khat sasak nuam ing a, bang la hiam cih leh, i tuikhuk la hi citciat se lo hi. Hi leh zong a la pen ka deihna khat om in ah, bang English ah, "Pass me not, O gentle Saviour," ci hi. Hong paisan ken migi Topa, kong thum hong ngai in, midangte kiangah na ban bangin ah, kei hong kheng ken, kei hong pel ken, cihna hi. Mi inn sungah bang a, mi khanggui ah bang cin a, a innkuan uh Topa nangman a khanggui uh zong damsak na hih leh, tuni-in ah ka pa tuikhuk to kik ning, ka nu tuikhuk to kik ning. Topa, Topa, kong thum hong ngai in, midangte kiang na ban bangmah kei hong kheng kei in. Hehpihna na tokhom mai-ah kisikin kong khukdin. Nang hong huh in ka uplahna noptuam hong pia in. Nangmah phatna bek, nangmah mercy bek cihna hi, bek ka suang hi, na mai muh nading, na thupha tawh nong phel ding hi. Lungzan dam nading, ka lungsim a tamkham a dam nading. Tua ciangin, a taktakah a tawpna pen Sam 73 a tawpna lam, Fanny Crosby a la phuaknu in a lak hi in, ka nuamna teng bulpi nangmah, ka lungdamna taktak nangmah na hi. Hinna, ka hinna sang nang manpha zaw na hi. Leitung vantung om lo kuamah nang sang a pha zaw. Tuni-in ah Rodi in hih la Topa phatna hong saksak leh cih ka nget ahi a. Tua a sak sungin ah bang hih sawm hiam cih leh, ka nu tuikhuk, ka pa tuikhuk, kei zong Topa tuni in ah keimah in Isaac in a tawh kik bangin ka to kik ding hi, ci-a thungetna tawh ki-apna a nei nuam khempeuh a lasak sungin ah nong din ding uh, dingkhawm ding hi hang maw. Tua kingen ding hi hang. Hong paisan ken migi Topa, kong thum hong ngai. Midangte kiang na ban bangmah kei hong khen kei in. Topa, Topa, kong thum hong ngai. Midangte kiang na ban bangmah kei hong khen kei in. Hehpihna na tokhom mai-ah kisik kong khup ding. Nang hong hu in ka uplahna noptuam hong pia in Topa. Topa, Topa, kong thum hong ngai. Midangte kiang na ban bangmah kei hong khen kei. Nangmah phatna bek ka suang hi. Na mai muhna ding na thupha tawh nong phel ding hi. Lungzang damna ding. Topa, Topa, kong thum hong ngai. Midangte kiang na ban bangmah kei hong khen kei. Ka nuamna teng bulpi nangmah, hinna sangpha zaw. Leitung vantung om lo kua